Nah ini telur kutut pikatnya. Kutut pikatnya manggung. Manggung saling bersautan sama punya saya. Itu di pohon nangka. Di pohon nangka. nguluru kayak gak sih di sini iki sore ana paling kaya. gak kayak. Ora ning wit nangka kaya sing gedhe ini yang satu kerot-kerot, yang satu manggung. Ini target targetnya manggung terus ini. Targetnya belum berani mendekat. Saya pasang sangkar pikat itu di pohon belimbing dan targetnya di pohon nangka. tuh masih oh tuh masih bunyi terus targetnya masih bunyi terus suara nyampu tebel empuk ngepat burungnya itu besar dulur-dulur tapi belum berani mendekat ke sangkar pikat tunggu, itu enggak? itu Burung pita cayap bunyi terus di sini. Ini burung pikat saya bunyi terus, tetapi target belum berani mendekat ya. Jarak saya sama burung pikat saya. saya itu gayer terus manggung terus tetapi belum bisa menarik karena suaranya besar ya mungkin suaranya besar terus burung perkutut yang di alam liar itu pada takut apa gimana saya nggak tahu acara masih mikat ya di selatan Candi Borobudur ini mikat burung perkutut ini saya zoom ini kurang lebih jarak saya dari Candi Borobudur itu satu kilometer kurang lebih Nah itu burung pikatnya saya itu di sebelah sana. Itu di atas. Hmm. Nih. Tapi burung liarnya belum berani mendekat. Oh itu pikat saya. Pindah gak? Nah ini. Ya ya, bangannya kesuan Pindah bay itu Candi Borobudurnya ini saya zoom zoom out jarak saya dari Candi Borobudur segini jauhnya segini tetapi kalau saya zoom dari jarak dekat itu bisa kelihatan batu Candi Borobudurnya jadi jarak sekitar satu kilometer ya ini zoom dari kamera zoom uh, kamera profesional jarak zoom saya sama Candi Borobudur itu satu Loh ini Candi Borobudurnya sampai batu-batunya kelihatan Inti mau ilang budure. Nah, ini candi Borobudur-nya. Yo. Eh, uh, pindangi Kira-kira nang ndi, Kak? Jadi burung perkutut itu di menurut leluhur di kawasan Candi Borobudur itu bagus-bagus. Eh? Karena dari uh, hmm. dari orang-orang dari Walubi maupun dari Buddha itu selalu melepaskan burung perkutut di alam liar. Selain burung perkutut dia melepaskan juga ikan maupun ikan lele, ikan nila dan lain sebagainya. Jadi seperti itu. Jadi selalu apa ya selalu berkembang biak ataupun Nah, itu teman saya itu Mas Angga itu Mas Angga itu mendekati burung perkutut pikatnya. Pindah apa ya enggak? Simak terus video saya ini, jangan di skip, pokoknya uh, selalu belusuan, ke sawah, ke punden, dan lain sebagainya. Nah, ini dulur-dulur, uh, alat pikatnya belum mau bunyi, malah bingung, anginnya terlalu besar ini, anginnya uh, mobat mabit uh, anginnya gede banget dulur bro. Sangkar pikatnya ngasih mubat-mabit, mudah-mudahan gak ngejeplak itu. Udah buanget anginnya. Udah buanget juga, Ah, Nah, nganus sidik nganus jeplaknya. Nah, itu malah telang-telang, sing alat pikatnya. Saya suka ngobrol alat pikat yang sejiwa, ya. Nah, itu kan Nah ini selali cara ini mengikat eh. Malah jatuh-jatuh mana eh, <laughs> Sampai daunnya layu semua Saya okay. zoom out Ini jaraknya segini dari saya tempat uh, Nunggu ikatnya Mau ning ndi enggak alas wae? Oh teh sing ngono. Bidun, ya jati. Jati jati. dulu targetnya belum mau mendekat, ini malah di pohon jati di desa. ini tadi barusan bunyi terus, ini targetnya masih di pohon jati. ini keseruan pikat di alam bebas itu seperti ini. kita harus sabar, kita harus uh, sabar apa ya menunggu alat pikat sama pikatnya itu bunyi. ke itu, uh, ke terhalang oleh daun, ya. Itu terhalang oleh daun, itu masih bunyi. Nah, ini, dulur telur uh, burung. Pikatnya ini belum ada tanda-tanda burung. Uh, mendekat ya belum ada tanda-tanda burung mendekat itu burung pikat saya itu gelisah itu Belum melihat burung perkutut liar nah, tapi kalau sudah melihat burung perkutut yang ada di liaran itu biasanya itu burung tersebut itu langsung bunyi Nah itu masih gelisah itu dan jarak saya menunggu burung perkutut itu sampai Nah, burung pikat ini kurang lebih itu 20 sampai 25 meter. Nah, ini saya zoom out ya saya zoom out lah ini jaraknya seperti ini jauh banget oh. jaraknya seperti ini kurang lebih 20 ya lebih lah 30 meteran nah ini saya zoom in lagi burung pikat saya masih belum mau bunyi Sehingga target belum mau mendekat. Nah itu burungnya ini. Itu burungnya masih ngundar-mandir. Uh, Mungkin ini malah dulu mau telungau... oh. tengulang. Malah pada ke kiri ini, tiba-tiba. nah inilah seninya memikat itu harus sabar ya kayak kayak orang memancing mancing ikan jadi targetnya itu masih sobo itu berkeliaran nah ini dulur-dulur alat pikatnya belum mau bunyi malah bingung anginnya terlalu besar ini anginnya mobat mabit ya. Angine gedhe banget Sangkar pikatnya Ngasih mobat mabit mudah-mudahan gak ceplak itu. Gede banget angine. Gedhe banget kok. Ah itu malah telang telong sing alat pikate ya. Saya alat untuk mengikatnya. Ini adalah alatnya. Ini adalah selalunya yang akan saya ikat. Ini adalah bagian yang saya ikat. Saya tidak Sampai daunnya berubah. Saya akan menghampiri. Jaraknya segini, dari saya tempat uh, nunggu tiketnya mau neng tidak neng alas? wa? neng, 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 jati. dulu dulur-dulur lagi mantau burung perkutut di habitat aslinya habitat aslinya seperti ini nih ada yang di pohon singon tadi bekur-bekuran dua burung tapi ini tinggal satu kita enggak malah hilang nih, ini burung perkututnya ini habitat aslinya ini di pohon sengon ya itu lagi didis didis itu burungnya nah ini burungnya lagi merapikan bulu tadi jantan dan betina tadi di sini yang jantan itu kayaknya sudah terbang ke selatan ke kanan ini yang kayaknya yang betina ini yang didis didis ini tadi sepasang ini ini sekitar pukul jam 10 pagi nah ini jarak saya sama burungnya itu segini kurang lebih 30 meter sampai 50 meter dari jarak saya nah ini kan zoom jarak jauh ini e, zoom jarak jauh kalau saya dekatkan itu e, sekitar 30 meteran dari tempat saya duduk ini Burungnya ini.